Hai tak khúc tay buông xuống tay cho nó làm sao go ok MC có rong mix channel lo ini video norok nok nai gan sering mani kaisa program ni bagai serai rok musamani norok nogana khak klayo video norok belai khe sajagan hene jodi no video no sajake tam khlainai sagra de like khlaide tai subscribe khlaide jodi no subscribe khlaina borengya hangke o video ni tolao kechak tongo a jagao sinui aboni pore bell thaike bell bo sinirdi hangke faidi norok video no enjoy khlaidi bye bye Pasing serai rok musamani to sengnuka borok tam ni bagi musakisa sagra de borok emne china program tongmani ta upcoming program omo nor khana nai manai ang no choreograph khayo actually ang choreograph khayo bolte ang just borong guidance khaiga chung to video ro kisa nai ke sakit si step ro kari kha norok nani hage chini logi tongde tini ni simino tongde khana bo nokjang nai khana full video nong nai aw saibeya norok no live phunuk da mano maya hai puno norok channel lo subscribe khlaijak hangke notification manana je pro video upload khlaio phajengke norok nai tong yo musamani obo aw jotoi ko sini sar bo choreograph khlaio gano hangke seng practice khlaima rok nai tong laio borok mosai tong laio iko le bang mamita